Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bas, háilla ettolóti hóbor yián fúni ze beci dil báñgi giyé, báñgi giyé, fán ói giyé, endilla tukra tukra ói fúniye. Ar añárar koume yó buzi faijjé fai Allah cáhid. Manúic íba añárálla hoddúr mukhlis ar hoddúr sadiq. E sadakate iklasor beci óbor natija endilla yó. Sada manúic no íba, íbar fúañti kafi wokto guzaijjí. Mumin manúic, gairatmand manúic, lekin nizor koumolla buli cáyed ki e musolman hoódde ine cáyed añárálla kissú modot goríbou falla, butporost ókkolor khilaf inla hoiyóre besara dhaki aiccé ubudir. Beci duk laiggé, beci duk laiggé. Inor izhar añí alfazor mazé gorí no farim. Uggwá cérore, uggwá bagore insane zanjiror mazé bañdá dekíle insanottu keén lage. Allah, Allah taalaye nize rahám gorok, ze onorá e khususi dua goríba dir ze, incállah neelibou íba zorur. E malun hukumat ine zino gorok goi, lekin Allah taalaye añárar musolman ókkol, hás gorí mujahid ókkolor zorur galaba ata goríbo, incállah. Pakistani yó imarotor ar Pakistanor mujahid ókkolor ki no gore, lekin toó de jihad torokki gorat asé. Molla Baradorore dóriyere 10 bosór man takriban finjorar mazé raikké, ziyolot raikké, lekin aijja íba Afganistanor wazir azam boinné. Allah beci dhoóñr, onorá bekkúne dua goríba dir ze Allah taalaye rahám gorok añárar Abu Ammar Ataullah sábor uore, ar íbar fúañti zedún sáti gireftar óiye inor uore, ar zin Arkanor mazé ham soler, Allah taalaye inore jari sari rakók. Incállah Allah taalaye manúic tulibo eçe yó. Há, Allah rahám gorok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Há, yakinan hakikat yián mazé hono cók cuba nai. Ibare, wallahu alam, Bangladecor baz hukumati dhoóñr maincé, wallahu alam, taawunor giya goríyere, peckoc goríyere dhahaiyé, ya ítara héyanot goijjé, ya muamalare dhil gorí no fare, ya sóli no fare. Toi añárar amir sáb muhtaram ítarar zalor mazé fáñsi giyói, ítarar zalor mazé fáñsi giyói. Allah taala incállah najat dibo, Allah taala azadi dibo. Zaher sóta ettór dhoóñr koumor uggwá, íba hero, rahbor o rahnuma. Jihador 70 bosór baade jihador ibadotore Arkanor mazé zinda goijjé de uggwá insán. Añí ibare dhákottu sini, alhamdulillah, añí ibar fúañti kafi wokto guzaijjí. Ibá uggwá saleh, mukhlis ar sadiq insán. Golti háttu no, ibá honikka Jibril no. Yakinan Iblis ó no honikka. Insán ókkol insánottu golti ót táke. Lekin 70-80 bosóror bútore zibá uggwá bakaida jihador tortibor sáte ham cúru goijjé, ibá uggwá dhoóñr, ibár nam eçe aibó, incállah, tarikor mazé aibó, ar iyá yó maincé hoi farer. Ar hás gorí añí yián dekí de ibár gireftarir baade, ibá yó añárar koumolla uggwá Yahya Sinwar dóilla simple boni giyói. Incállah, Allah taala ibare hefazot goríbo, ar incállah Bormar jihador mazé mozid torokki aibó, yián añí ummid gorí. Allah taala hefazot gorok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.